Komandante Jerál PNTL fó kulpa ba órgaun soberanu, tanba hamate servisu PNTL hodi atende kazu droga. Desizaun Tribunál Distritál Dili fó termu identidade rezidénsia ka TIR ba arguidu na'in sia ne'ebé deskonfia envolve kazu tráfiku droga, konvida opiniaun variedade husi entidade iha rai-laran. Hafoin asiste aniversáriu Unidade Polísia Espesiál, Tersa ne'e, Komandante Jerál PNTL fó kulpa ba órgaun soberanu sira ne'ebé fó kompeténsia liu ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ka PSIK, hodi halo atuasaun ba kazu krime sira. Agora, dehan ne'e sirkula ne'e ita-nia rain ka lae? Ha'u hakarak atu dehan sini franka, iha tinan hirak ba kotuk ita komesa rejistu ona kazu ne'e. Preokupasaun hanesan autoridade seguransa agora ba oin mak ne'e. Ohin loron bele sai, uluk ema dehan Timor-Leste sai fatin tránzitu. Maibé preokupasaun ami-nian, se ita la ajusta ita-nia lei ruma para atu bele reforsa iha ninia mekanizmu prevensaun, futuru Timor-Leste bele sai fatin ba konsumu ninian. Ha'u hakarak atu dehan katak iha lei ne'e, iha interpretasaun ne'e presiza ema hotu bele entende didi'ak. Por ezemplu, ema ita ko'alia kona-ba droga, ema dehan ne'e lei ne'e PSIK mak investiga. Mas iha lei droga ninian ne'e, agora sé mak sensibiliza, sé mak halo fahe informasaun ba prevensaun. Eh? Ne'ebé dala ruma situasaun sira-ne'e, interpretasaun ne'e mak sai hanesan mós iha barreira ida ba ita bainhira atu halo atuasaun ba kazu ruma. Maibé dala ida tan, se ita la esforsu atu haree ida-ne'e, hanesan iha tinan balun ba kotuk ami ko'alia, Timor-Leste sai fatin tránzitu, iha tempu tuirmai Timor-Leste bele sai fatin ba atu konsumu, no fatin atu prodús. Se karik ita la reforsa ho mekanizmus legál ruma, tantu parte infraestruturas ruma. Ha'u hanoin ida-ne'e. Maibé, normalmente, kuandu tama ona iha situasaun signifika katak presiza mais dadus. Tama ona TIR, la'ós diretamente ba be, hanesan prizaun preventiva, maibé tama hotu iha TIR. Kuandu situasaun ne'e, ne'e prosesu jurídiku ka liuhusi be Ministériu Públiku ninian be sistema sira. Kuandu to'o ona iha sistema ne'e signifika katak dadus sira-ne'e presiza tan para bele halo kondenasaun. Ita-nia justisa la'ós hanesan to'o ne'e ita halo kedas medidas ida ne'ebé todan ultrapasa medidas sira ne'ebé tuir malu. Faustino hateten, daudaun ne'e Servisu Investigasaun Kriminál PNSIK iha ona fasilidade no laboratóriu modernu tebes atu halo teste no ezaminasaun ba droga no kazu krime ruma. João Carlos, Jovial da Costa, GMN.